il est en surroulant. Allez, regarde. Hey. Oh, c'est de la frappe. Motocross sur moto versus moto électrique. Oh, le laisse pas passer les gars. C'est pas parce qu'on est en électrique qu'on va laisser le passer nous hein. Oh j'aime trop les gars ce genre de chemin où ça glisse sa mère. Ouais, aïe, je me suis fait péter le trou de balle. Il a été coupé en deux le d'arbre. Regardez-le. Allez frère, voyez ce trou d'arbre. La tête d'homme c'est moi qui ai coupé en deux. Bim, même lui il a dit j'étais derrière lui les gars, je l'ai cassé en deux. Vas-y les frères, on est reparti hein. Voilà. Wouhou. Let's go. Wesh. Oh il arrache tout. Wesh.